Ningú li podrà retreure mai que no estigui a un nivell d'intensitat òptim, perquè en defensa sempre és el millor. Ara, a més, Fede Van que també està encertat en atac, i això se li nota a la pista. Se nota en la cara quan uno està cómodo, quan les coses van saliendo. Eh, sobre todo porque cuando uno rinde a, bon buen nivel y el equipo gana, eh, todo es mucho mejor. Este último traspié pues nos deja un poco un poco tocados, eh, más allá de que personalmente pueda haber hecho un buen partido, pero, pero lo que más me, me ocupa y me preocupa es, es que el equipo eh, gane, que pueda jugar bien y le, bueno, este fin de semana no lo hemos, no lo hemos podido hacer. Tot i que el FIAT Joventut està en una bona dinàmica, l'escort argentí considera que la derrota contra el Gran Canària ha de servir d'aprenentatge. Debemos, debemos aprender de lo, que, de lo que ha pasado este último partido y, y bueno, volver a tener la misma ambición que, que tuvimos hace 5, 4, 3 y 2 partidos atrás para, para seguir sumando. Eh, ahora tenemos una, un, un, un enfrentamiento realmente muy difícil con, con un rival que necesita ganar también y, y debemos volver a la senda de, de victoria que, que cosechamos las últimas 13 fuera de casa. D'altra banda, els verd i negres continuen tenint reforços del vinculat per cobrir els problemes físics d'algun jugador. Joan Tomàs i Marco Todorovic ja estan entrant en la dinàmica del primer equip.